Akt pierwszy. Piękne, dobra w każdym względzie. Lasy, gleba wyśmienita. Dobrą żoną pewnie będzie. Co za czynsze. Ta kobieta. Trzy folwarki. Miła wdowa. Arcy miła ani słowa. Cóż, polewki dziś nie dacie? Długo na to będę czekać. Nie trzeba rzeczy zwlekać. Kwa opiekun i kwa krewny. Miałbym z Klarą sukces pewny. Ale Klara młoda, płocha. Chociaż dzisiaj i pokocha, któż za jutro mi zaręczy? Nikt rozumny, jaśnie panie. Rzecz to śliska. Tu sęk właśnie. Na cóżbym się mocił, panie, kawalerstwa dziś wyrzekałby kto. Niech go piorun czaśnie. Długo na to będzie czekał. Ma dochody wprawdzie znaczne. Podstolina ma znaczniejsze. Ze wdówką zatem działać zacznę. Bawi z nami w domu Klary, bo krewniaczka jej daleka. Ale mnie się wszystko zdaje. Ona czegoś więcej czeka. Ona czegoś więcej czeka. Ach, bodajże cię dędalu z tym konceptem. Czegoś czeka. Tfu, jakże mi się uśmiał szczerze. Czeka, bardzo temu wierzę. Jesteś młoda, jest i ona, ależ wdowa doświadczona. Zna proporcją mocią, panie, i nie każe fircykować po kulikach balansować. Nie sekret, że mnie młody, alem także i nie stary, co? Tak się... Możeś młodszy? Miary z mego wieku. Dam do wody. Tylko, że to jaśnie, panie. Kie? W małżeńskim ciężko stanie. Pan zaś mówiąc między nami masz pedogrę. Niech czasami. Kurcz żołądka. Po przepiciu. Rumatyzmy jakieś łupią. Co powiesz, wszystko głupio. Ten mankament nic nie znaczy. Wszak i u niej co w ukryciu Bóg to tylko wiedzieć raczy. Nikt pewnie się nie spyta. Byle tylko w dalszym życiu między nami była kwita. Bóg z waszmością, mój cześniku. Pędząc cwałem na rozkazy, zamęczyłem szkabę bez liku. Wywróciłem ze 100 razy. Także z nowej mej kolaski gdzieś po drodze tylko trzaski. A ja za to ręczyć mogę, że mój papkin tu piechotą przewędrował całą drogę, a na podróż dane złoto gdzieś zostawił przy labecie. Patrz, cześniku, poznasz przecie. A cóż mam poznać? Wystrzelony, wypalony. Gdzieś na wrony. Gdzie, do kogo milczeć muszę. Lecz nie karty są przyczyną, żem się w drodze spóźnił nieco. Ani ziewnął na mą duszę. Tak z mej ręki wszyscy giną. Wszystkie. Wszystkie? Czy my, komary? Waszmość, nigdy nie dasz wiary. Bo mnie głupi mocią, panie. A, co widzę, tu śniadanie. Ha, śniadanie. Ach, cześniku, już to 6 dni i 6 nocy. Nic nie miałem na języku. Jedź i słuchaj. Tak się stanie. Strzelam, Gracko. Rzecz to znana. Rzecz to znana, iż w mej mocy kazać zamknąć waszmość pana za wiadome dawne sprawki. Zamknąć po co? Dla zabawki. Czyż nie znajdziesz lepszej sobie? Cicho, ciszę. Ja to mówię, by odświeżyć w twojej pamięci, nim powierzę moje chęci. Coś mnie winien, a ja tobie. Ach, co każesz, wszystko zrobię. Byłbym zaraz dopadł konia, bo mnie jeździec doskonały. Niechaj będzie wzięty z błonia. Dzik to dziki, lew to śmiały. W moim ręku jak owieczka, bo mnie zjeździec doskonały. Ha, bodajżeś! Tylko pozwól. Kładłem nawet w strzemię nogę, kiedy nagle wielka sprzeczka przedsięwziętą spaźnia drogę. A ta była w tym sposobie. Słuchaj! Zaraz! Szedłem sobie. Mina tęga, włos w pierścienie, głowa w górę, a wejrzenie. Niech truchleje płeć zdradziecka. Słuchaj! Zaraz! Idę sobie. A w tym jakaś księżna grecka, anioł, bóstwo, zerk z karety. Giną za mną te kobiety, zerk więc na mnie, zerk ja na nią. Koniec końców pokochała, zawołała, etc. Książę tygrys ludzi zbiera. Aleś cicho!
Nadto żywy. O, bezbożny ty języku i tylkotny, i kłamliwy. Nadto żywy, mój cześniku. Gdybym także równie tobie namiętności nie brał w ryzy, ostrze moje Artemizy. Proszę mówić. Ojciec Klary kupił ze wsią zamek stary. Fiu, mój ojciec miał ich 10. Tu mieszkamy jakby sowy. Lecz co gorsza, że połowy drugiej zamku... Czart dziedzicem, czy inaczej rejent Milczek, słodki, cichy, z kolnym licem, ale z diabłem w duszy. Jednak zgodnie jak sąsiady. Jeśli nie ja, mymi psoty, nikt go stąd już nie wyruszy. Nie ma dnia bez sprzeczki, zwady, lecz potrzebne i układy. Pisać nie chcę do niecnoty, iść tam. Ślisko, mocium panie mógłby otruć, zabić skrycie, a mnie jeszcze miłe życie. Więc dlatego wybrał ciebie. Będziesz posłem tam w potrzebie. Za ten honor ściskam nogi. Wielki czynisz swemu słudze, ale nazbyt jestem srogi. Zamiast zgody wojnę wzbudzę, bo do rycerskiego dzieła matka w łonie mnie poczęła, a z powicia ślub uniosłem, nigdy w życiu nie być posłem. Czym ja zechcę, papkin będzie, bo mnie papkin słuchać musi. Lecz porywczy w każdym względzie, jak sąsiada papkin zdusi, jak mu kulą łeb przewierci, jak na bigos go posieka. Któż na ten czas sprawcą śmierci? Kogóż za to kara czeka? Biorę wszystko na sumienie. Chciej rozważyć. Już się stało. Teraz inne dam zlecenie. Mości papkin, ja się żenię. Ba. Cóż to ba? Tak się cieszę. I w tę sprawę chętnie śpieszę. Powiedz, gdzie mam błysnąć chwałą? Mamże zostać dziewosłębem? Mamże zmusić zbyt zuchwałą? Mamże skłonić zbyt nieśmiałą? Mamże, jeśli cudzą żoną, jej tyrana przeszyć łono? Cóż u diabła za szaleństwo? Znasz, cześniku, moje męstwo. Słuchaj. Mówiąc między nami, bez mojej chluby twojej urazy, więcej niż ty, mój papki, nie mam rozumu 1000 razy. Lecz rozprawiać z niewiastami, no bo jakieś bałamutnie afektowe świegotanie, niech mi zaraz łeb kto utnie, nie potrafię. Mocił panie, ty więc musisz swą wymową... Już jest twoją. Daję słowo. Chcesz? Przysięgnę. Masz już żonę. Bo ja szczęście mam szalone. Tylko spojrzę, każda moja, a na każdą spojrzeć umiem. Idę! Dokąd? Prawda, nie wiem. Pod Stulina. Już rozumiem. Tu ją czekaj. Ani słowa. Za godzinę jest gotowa. Ja potrafię ci odwdzięczyć. Za cześnika można ręczyć. Cześnik Wulkan aż niemiło. Żebym krótko go nie trzymał, nie wiem, co by z światem było. Lecz nie będę ja tu drzymał i w podziele tak się zwinę. Jemu oddam pod stolinę, malowidło nieco stare. Sobie wezmę śliczną Klarę. Już od dawna mam nadzieję, że jej serce mnie się śmieje. Już by para z nas dobrana zaludniała papkinami. Gdyby cześnik jakby ściana nie stał zawsze między nami. Znak dać muszę, że tu jestem. Niechaj luby śpiew szelestem w lubę drogie uszko wpadnie. Ach, jak anioł, śpiewam ładnie. Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie szepczę? Pani matko, dobrodziejko, kotek mleko chłepcze. Oj, kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie sztuka? Pani matko, dobrodziejko, kotek myszki szuka. Oj, kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Córuś moja, dziecię moje, czy ten kot ma nogi? Pani matko, dobrodziejko i srebrne ostrogi. Oj,
Matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Oj, kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Wszak mówiłam, albo koty, albo papki nam się zjawił. Żartobliwej pełna weny pod stolido. Pół anioła, kolosalny wzorzec noty pośród hemisfernej sceny, strojny w miłość, lubość, wdzięki. Pozwól kornie ugiąć czoła i na śniegu twojej ręki złożyć ustek wyciśnienie. Sługa? Służka? Uniżony? A cóż sprowadza w nasze strony? Miłe wszystkim nam zdarzenie. A tym zdarzeniem? Twe zamęście. Moje? Właśnie. Miałem szczęście mieć u siebie na wieczerzy lorda Pembroke. Kilku panów, cały tuzin szambelanów. Dam niewiele, ale jakich? Któż z kim swata? Szmer się szerzy, za mąż idzie piękna Hanna. Ten zapewnia, ów nie wierzy, ale każdy z uczmych czyta. Przyjaciela Hanna bierze. Wiesz kogo? Powiedz kogo. Wszyscy wybór chwalą zgodnie, bo nie chwalić jakże mogą. Rozumiem. Człowiek grzeczny i majętny i stateczny. Od Cześnika ma zlecenie i zachodzi tak z daleka tam, gdzie go się dawno czeka. Głupi mędrek. Tam do licha. Ona zerka? Ona wzdycha. Czy nie myli się w osobie? Może we mnie? Dałżem sobie. A to plaga boska kara. Do mnie młoda, do mnie stara. Jeszcze zerka. Czy szalona? Tu żartować nie ma czego. Zjadłbym śledzia z rąk patrona, a mnie po co? Na co tego? To już dłużej trwać nie może. Pozwól pani Cześnikowi gratulacje niechaj złożę. Więc to jego mam być żoną? Jakież czynisz zapytanie? Bajkęż by to rozgłoszono? Bajkę dotąd. Lecz się stanie wkrótce prawdą. Czy się mylę? Ciekawości. A skądże tyle? Gdyby Cześnik rozogniony, wskroś przejęty twymi wdzięki, drgnął miłością i rzucony do nóg twoich błagał ręki. Cieszyłby się z odpowiedzi. Że w każdej diablik siedzi, co pustoty rozpoczyna, jeno wspomnisz zapowiedzi. Bo kto mądry niech mi powie, po kaduka pod stolina daje rękę Cześnikowi. Cóż, uczarta, ty spokojny, kiedy rejent mnie napada i otwartej żąda wojny? Lecz godnego ma sąsiada. Dalej, żwawo, niech kto żyje, biegnie, pędzi, zgania, bije. Cóż się stało? Mur naprawia, mur graniczny, trzech mularzy. On rozkazał, on się waży, mur graniczny, trzech na murze. Trzech wybije, a mur zburze, zburze, zniszczę aż do ziemi. Zburze, zniszczę. Dajesz słowo? Zbierz więc ludzi, ruszaj z nimi, a jeżeli nie namową, to przemocą spędź z roboty. Ty się trzęsiesz? To z ochoty, ale czekaj, słuchaj w przody mojej szczytnej, pięknej ody. Co? Tak, ody do pokoju, a jeżeli żądza boju nie umilknie na głos muzy... Zostań, ale... Pewne guzy.